Bokajan District Committee KSA atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kangthum karni mate KSA bike rally kepaman pon. Phaikuni achiklo niphai 22 arni Sarupathar constituency kaparlo pon Hanjanglangso KSA atum pen bike rally kepaman pon. Sarupathar constituency arlo Hanjanglangso KSA office along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kahumri tekang. Lapen KSA atum aning arong kachepaklangdun alamthe ke lapu henlo. Arni dingklui pen KSA atum kachiningri pon Karbi Anglong town lapen village police aputhak 256 Karbi Anglong Autonomous Council CEM aputhak kepapleng pipon. Labangso along ongdung abike chetong ponsi bike rally peman pon longlo. Lapen Hanjanglangso KSA office along Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang alam nanglitum pen arju pon iktha. Lapen alangli pen office abangke pipon thuji pusi ningje pon. Bokajan pen Lawrence Lekthe, Loti Kimi News, Karbi Anglong. KSA long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! Ani dingolo. Dada. KSA dak sir. KSA longle la non sir he. Sir nangklem bom la dak number sumbor sob dulap he. Thanlo nang thanlo sir. Alang nangklem pidun. Yo, ma, ma, yo, thanlo sir. Yo, la iya, ma, yo. Line allotment pia malik. Sir, malam solai san Karbi Anglong. Labang la office aputhak lo sir. Kya ring. Ke sir. Labang ke, nale pa.